bukan sopir. Assalamualaikum bosku, kembali lagi di channel Setinjau Laut Padang ya bosku. Kondisi Setinjau Laut saat ini hujan deras ya, Setinjau Laut diguyur hujan deras. Astagfirullah, mungkin saja mendapatkan keramat ya. Alhamdulillah berhasil. Oke bosku, jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe nya Setinjau Laut Padang ya bosku. Cukup rame ya hari ini. Setinjau Laut diguyur hujan deras. Diguyur hujan deras. Ada lagi truk Hino Tronton. Hino Tronton, Hino Jember, Hino Transport. Oke, berhasil. Alhamdulillah tidak slip. Diiringi 2 unit truk BBM industri. BBM industri. Salib sama truk oren. Truk oren yang ambil kiri. Oh, ini lagi. Rame. Dikompakin lagi ya bosku. Like dan subscribe nya. Di 2 unit bus. Bus. Ada dam truk ya, dam truk yang bermuatan semen, kalau nggak batu bara ya. Udah berteriak dari bawah ya, udah berteriak. Ini ngasih kode. Oke bosku, jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe-nya. Cukup padat ya. Kita speed dulu lah. 3 unit nih.
Oi, ganti topir. Oi, ganti topir. Digantikan sopir. Mantap. Mantap, berhasil. Mantel terbuka dia lah, Bek. Mantel terbuka, hujan lah, Bek. Tak mampu rokok bakar dah. Rame. Dikompakin lagi ya bosku, dibantu like, komen, dan subscribe-nya. Dikompakin lagi.
area wisata. Oke bosku, jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe-nya. Dibantu like dan subscribe-nya. Jangan lupa dibantu like dan subscribe-nya ya bosku. Bantu share. Pinggir laut. Mantap. Hup. Sapu kan ada. Checkpoint. Cek penumpang dulu, hitung dulu. Lipas dulu.